Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe di Time Out pa nos, pa nos ta un gran honor di hunto cu nos nos amigo Tico Loopstok, kende ta presidente di un liga nobo nobo cu a por worde funda, Liga 60 Plus di Softball. Laga nos a bai Time Out cortico asina ki nos bin bek. Nos ta conversando cu Tico Loopstok himself. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Tico Loopstok i Liga 60 Plus di Softball. Tico, bon tardi. Tardi, Clevet. I bon tardi na bo audiencia. Tende, hermano, bo sta lantando un Liga 60 Plus den un forma structura. Konta nos kon esaki bai. Bueno, Clevet, eigenlijk Liga 60 tin un par di aña caba nan tabata bezig cune, pero e aña aki nos a dicidi cu nos ta bay structure y traha su statutonan p'e y asina ta cu nos tabatin dos reunion dia diesdos di februari y dia 20 ultimo. Con bay cu e reunion? Bon, e reunion e reunion tabata hopi bon atendí, ke men práktikamente representante di tur tim tabata etei i entusiasmo ta hopi grandi i esei tambe ta motivashon pa nos por sigui traha. Bo tin intenshon di aneksá 65 plus tambe serka? Bon, obviamente esei ta e intenshon, e idea semper t'ei, pasobra kiko ta pasa, nos tin un par di hungadornan ku ta un tiki mas grandi ku 60 ku ainda ta aktivo. Pero kon ta bisa, nos no kier pa nos sinti nan mes ku nan ta wòrdu ekskluí, pero semper bai nos a mantené nan pa nan por ta parti di e di e grupo aki di 60 plus. Sigur, sigur. Ey, boso direktiva, ken nan ta den awor aki? Bueno, direktiva a wòrdu instalá djaweps último dia 20. Komo presidente ta mi persona, segundo presidente ta señor Rudy Carty, sekretaris ta señor Amado Rosino, segundo sekretaris ta señor Mario Bomba, tesorero ta señor Rigoberto Tito Wever, segundo tesorero ta Frederik Deki Krozendijk, komisarisnan ta Hedwiges Rock Angela, Dennis Mugebleiden i tambe nos tin Enrico Webb. Adishonal na e trabounan di direktiva nos a instalá algun koordinador, nos a nombra nan, den e kaso aki nos tin komo koordinador di liga, señor Rudy Carty, a la bes e ta e PR, nos tin kompetitieleider, nos tin Frederik Krozendijk, i komo koordinador di material i tereno ta señor Rock Angela. Komo koordinador di evento i aktividat ta señor Enrico Webb i komo koordinador di bo ta bisa F&B, alimento i bebida na tereno, prepará e bar i kushina pa tereno ora durante wega ta señor Mario Boma. Ki tipo kua tereno bo ta hungando? Bo tin diferente tereno? No, nos a aserká Sabana Grandi en bista ku 60 mayoria bia ta na Sabana Grandi i tin vários ekipo mes di 60 ku ta hasi uso di e tereno ei. Pues nos a aserká señor Harold Deluvio, kende mi djakinan kaba mi ta gradisié di profundo di mi kurason pa ta hopi reseptivo na nos intenshonnan i e programa ku nos tin i asina ta el a yuda nos tambe ku e tereno pa nos por bai efectua e pre-campeonato. Sabana Grandi bo ta papiando? Correcto si, Sabana Grandi Ballpark. Ok, ok, tremendo. Tende, ki tempo bo sta planea di cuminsa cu un campeonato? Ok, e pre-campeonato ta bai, e fecha ta dia di dia ocho di juni pa binti di juli. Esey nos ta trata di tene E kaba promé ku e vakansi di skol. En bista ku tin vários hende ku den kompromiso kaba i nos no ke brua den nan agenda. I asina ta ku e prekampionato aki ta pa nos haña e fondonan nesesario pa nos por traha riba e statutonan di e liga. Televidente, laga nos oye punta e mout kortiku si di ki nos bin bek nos tin mas ku Tico. Presidente di Liga 60 Plus Softball. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Tico Loefstok, presidente di Softball 60 Plus. Tico, um, awor nos ta bisa di nuebe team boso tin awor aki, den 60 Plus. Correcto. Awor, wak. Um, um, boso cuerpo di umpire, con, con boso ta deal cu esey? Wel, esey ta eh, encarga eh, señor Dennis Moegeblijden. Uh, maar nu mi menciona awor, eh, tambe ta un coordinador di eh, e liga, e ta coordina e umpire y e scorer, no? Esey ta bou di su encargo. Bo ta di scorer, asina cu boso tin average di cada ken bij? Sigur si, nos ke traha eh, statistieknan, anto asina tambe nos por traha un database ku tur informashon posibel ku nos por kompilá pa nos tin un archivo di henter e proseso. Osea, ta sumamente importante si bo tin tur e sifranan bijhouden, pasobra ku bo por mustra desaroyo, bo ta, bo ta, sifra ta bisa bo, ta mustra bo klaramente unda desaroyo bon i malo ta, bo ta wit'el. Siguramente, esei ta e intenshon tambe, Claudette, pasobra pa bo traha kos pone riba papel, anto bo no tin kontinuidat riba dje, mi no ta haña esei e mas efektivo i mi ta kere den semper bo tin komprobantenan na man ku bo por semper referí na dje. Awor, wak, bo ta konsentrando riba Sabana Grandi. Dado momento, ama mira 60 plus, e por, e por, e ta hala su fanaticada. Sigur ku si, pero en bista ku, laga nos por disi aki, nos a opta pa aserká Sabana Grandi pa diferente motibu. Uno, e ta fasilitá nos pa e pre-kampionato, lokual ku ta regardá e permisonan ku e situashonnan ei. I solamente mi por atribi di bisa ku aki na Aruba ta dos organisashon tin e tipo di fasilidat ei ku por brinda bo, ku bo por hasi uso di dje sin tin tino di akudí bo mes personalmente na solisitá permisonan. I en bista ku nos statutonan no ta kla ainda, e ta hopi nos a kuminsá ku e proseso i Sabana Grandi semper tabata abrí pa idea aki i nos a akudí esaki tur. Finansas, kon bo sta kon bo sta generá boso fondo? Bon, esei ta e idea, no? Nos a kuminsá ku e pre-kampionato i nos ta bai kumpra e timnan un kontribushon chikitu pa kubri e gastunan di e umpire i e scorenan i tambe lokual ku generá na entrada durante e seis siman pa shete siman aki di e pre-kampionato. Esaki no wòrdu destiná pa kubri e gastunan atministrativo ku tin en torno di e preparashon i. Trahamento di statuto. Bo sa futbol, softball 60 plus tin campeonatonan grandi internacional. Bo tin pensa di afilia einan tambe? Nos ta cuminsa prome na formalisa e structura di e liga y nos tin nos, con ta bisa, nos rechtspersoon, nos statuut. Una bes cu nos ta asina leu, ora cu nos por pensa riba e direccion ey, siguramente esey lo ta un intencion. Sea nos a bai participá o nos mes por, con ta bisa, organisa nos torneonan aki invitando paisnan di afó. Den bo statuut, pa cuanto aña un directiva ta wordo nombrá? Nos tin palabrá sea pa dos of pa tres aña. Esei tin cu wordo definí ainda. Esei mester wordo aprobá dor di e nuebe teamnan. E miembronan? Korekto. Korekto, ok, great. Wak, a bisa ku ta un ambiente apart. 60 plus ta un ambiente apart. I algu ku a resaltá hopi na diferente weganan, diferente torneo ku mi a mira di 60 plus, disiplina, hermano. Petje af. Hopi disiplina, loke, loke, loke nos a ripará e par di weganan ku nos a, ku nos a wak. I mi ta kere bos tambe lo aksentuá esei. Sigur ku si. Mirando wak, e 60 plus mester ta un liga modelo en bista ku ya softball den varios okashon ta pasa den lusnan negativo, insidentenan ku ta tuma lugar riba vèldnan innesesariamente i mi ta kere ku e madures entre e hugadornan di 60 aña sigur ta prevalesé tur momento i atrobe riba vèld nos ta kompetitivo. I una bes ku e partido terminá e e liga di amistad ei mester kontinuá. Bo mende? Anto esei ta e parti di mas importante ku nos ta enfoká riba dje. Hopi, hopi bon mes. Televidente, tin un liga nobo di softball. Nan nos pone asina aki. E ta ta eksistí, pero entre, entre comillas. Awor aki ta pone preto riba blanco. Liga 60 plus ta bira haya un cabida di bida y nan ta organisando nan prome, nan prome campeonato oficial bou di Liga 60 plus. Nos sa cu nan tin hopi disciplina, nos sa cu cos ta bayendo hopi bon. Ki ora cu nan organisa algo, nan ta step op tijd, cos, cos ta na orde. P'esei nos ta haci, nos ta, nos ta kere, nos ta sigur cu e Liga 60 Plus aki no ta bay ta excepcion riba locual nos a mira den pasado y mirando cu a cuminsa serio, pasobra mi cu statuto tur esei na acerca, tin cosnan grandi cu nan ke haci pa 60 Plus aki na Aruba. Tico, pabien, felicita tur e mi hendenan, boso miembronan, pasobra e ta un, e ta algo, e ta un necesidad cu ta existi awor aki na Aruba y boso ta tapando un buraco grandi. Danki hermano y hopi exito.